Watsunki sila Manimur ɗum Alpha Cynthia za Ahmamedia, Comores Magazine, Chaîne Libre des Comores. Vamoja na zimbawa za matangazo zilio ava wasi, funga batsa na vamoja, amani na usalama na zimwendeleni. Baanda ili amba suku ya vojana, i wani AMP wakalawa husherehi i victoire, ili amba i Cour constitutionnelle watangaza hukamba Azali Assoumani de apara uchaguzi vamoja na Docteur Zaidou hunu Ndzuani. Vavo walawa husherehi suku ya vojana, walawa Mtsamdu, waviria Mirontsi, ungia Wani, vwa hijiri balibali zilo amba zijiri Wani, yo de mana leo, raja ramtsaha umera wa Wani baanda ilo amba karu moja, harva nzia za telefoni, vavo rono ala de wasi huja, wantu wamone matso kwa matso umera rumdzise za habari zini za vojana zijiri jeje. Bwana mera, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ratsufedza urambie vojana zi habari zilo amba de zaijiri Wani zijiri jeje. Marahaba mwanangu journaliste, kamba ne ndo nhojo masualani. Suala lilo wadzisa lolo suala muhimu. Za ndani nisi ambia wanadamu kamba de warangaliao na warivulishiao, wajue kamba ne vale wasi mamera, wasi mandatsu rasaka yakoma, mandatsu ya vavo. Vavo natso vendza ni ahirishe, ika kula mtru ilo mane ana ntrongo hata aifanye, harumwa libavu la mtru, la umera fulani, amjidze umera, umera ashinde angalia bo ze situation, ajue amane tsuka tambwa, ukatsuka, ajue autoriser ntrongo ile ifanyishe. Be tsambilwa ntrongo wami sona kama ntrongo tu ya ndzubia, vavo hundzubia yayo, tsashinda na contrôler wanadamu, vuhijiri hitilafu kamba ne wakati wananya wala wa uju washukao, il paraît amba rivutswa bwe, vavo bwe lo katila vutswa harumwa ligari, vavo kondo yandisa kamvavo, vavo mudu kasimona mweu. Be vwanu ni tandjabuo de ukamba ne dangadzo mardelile hale wanadamu ikamba ne watia zinguo za corona zile, yani zile tsuzo, vavo lazimu ikamba ne ntrongo mardelile isike tsena yafanyishia wantu kamba na wasidunga dangadzo la sulubu, lo lazimu wantu wajiliana, wajue amba unde fulani, unde fulani, be wantu ndo jikagule hale, vraiment ntrongo iyo tsuyo. Mana wantu wao ndo swafi wafanyisha dégâts harumwa Wani, na wantu wakati ya zikaguli, wao ndo wantu wakati ya zinguo za corona zo, wao ndo kamba ne wakufanya zidégâts ha nguvu. Vavo minhu mataami, mwana wangu aparona shitondo shwa bubula mawe, ara mwana Sembea pajaju, zipoto za mata ikamba ne Wani Lumière raenda mbio mjini razi tabu zirurumulwa, zimenyewa, vavo ntrongo iyo ya haudziro. Vavo iyo ntsanifahamishe, amane vwa mufanyisha ntrongo wala hala, wantu najidze umera, umera angalie ka ntrongo ya huikubali ije, kati ya huikubali ayaraye, be wantu wasijamurishe tu, wafanya ntrongo ikamba ne sijomidza maumani baina ya imiji yatru na intsi yatru. Lera zini vani rongoao ulawana na zizo zaijiri vojana, iwani sheliwa jeje? Iwani asubuhi vani vraiment, commentaire wami simadza sara mwa marenge, wami tsile umera mane wami tsika harumwa marenge, wami marenge pia mika, wami tsika harumwa wanadamu, vavo wanadamu wasilagwa ha nguvu mjini, amba ntrongo yafanyishia tsuyo, na ile wakula zimu kamba ne da sulubu, kakula mtu afanye hao, vavo ijo mane mwani darema mwani be, wantu ijo mélange hale, na kati mdziro marde unu, ntrongo yo isike tsena. Tabane, wawe ulawana en tant que wawe mera wa umuji wa Wani, ulawana na wantu ilo amba de wandiso vusa mawe, utsushinda rambe Wani wanatsa washwa na wanatsa tinda mbele ya matsa lo ekiao. Vavo kamwe, vavo yo de wanye tsujo mbie problème, mana tsishina na jomba wanatsa shwani, au wanatsa shi vwanu, mana ilibavu lina miji minne. Vavo tsishindo jua mana distinguer mane unu mtu fulani au mtu fulani, mana tsaka wami tsiono kamwe tu nkondo ya njili ya vwanaka kamwe. Vavo tsishina na rongoa mba ne ola wanatsa shwani au wanatsa washi. Ulawana na mala rikafa mats nawe ya telefoni, de ulawana na umwana waho ilo amba mengoni vwa wantu ilo amba de wakodza, ikesha isho kamba unu ari mwa bali. Be rende harumwa i lopitali ya Hombo, u médecin ilo amba nde ya l'urgence, arambiwa kamba ka we kaona mtru ilo amba remwa balle, be pvo ilo amba ndo mwana haho. Yena ashaishiwa harumwa zindzia za réseaux sociaux ukamba haremwa balle, utsushinda urambie zi hali yahe ya umwana lera ini halwaliyo amba hali ini balle laremwa, ayi shitru laremwa sho? Mwanangu karemwa balle, alhamdulillahi rabbil alamin, nshukuriya. Be dégâts pvo yadjiri, haremwa mawe shitswani hahe, akaremwa na sembe ya pajaju. Be ntrongo za balle zo ntrambo, mana zo ntrongo za utia panique harumwa intsi, na simia o maraya, mtru amorongoa ntrongo, arongoe ntrongo ikao ilo clair, asirongoe ntrongo ya ukamba ne itsodzalisa ntrambo, itsotia mtru hamu walo mbali, amba kasona ntrongo ile, ilo, be mtru arongoe ntrongo ile, amba ne ahirongoa, wanadamu wasitanabahi amba kweli, mana yo kadjeli ka ushidza, ne wantru watsojua amba kweli unaremwa balle, mana to mwanangu, alhamdulillahi rabbil alamin, asubuhi pvanu ndjilia dagoni, mana kazi ya lapitali ya ukamba ne kawaka passage ya huja dagoni, vavo tsikatsi wambia wamzie lapitali rabu zita, itini vwaje, asubuhi pvanu ndjilia, alhamdulillah, mwanangu, simia Mungu amba. Pvanu ngutsonga amba bwe lini, sembe ya lini, wani nde ma militaire, au nde maraia ilo amba waka wako fanya? Yo tsi ma militaire, ma militaire o, ma militaire leraja o, ma militaire wako djitia salama na amani, mana tsika mna wao ma militaire ayo, rako towa mawe, rako zima umoro, tsika na wao pia, zitrongo zizo za kwedjiri. Vavo ma militaire wao karumia, ma militaire ya wafanya, wakutusa wantru pareni, wavutsomwa lacrymogène wa putu ne sho di halo lazimu, be karumia bunduki, karumia tsokontsi. Be yande maraia kamba ne de waka affronter yana de warumia i sulaha iyo. Lera zini pvani nyasi ya ntrini au kalima ntrini, de utsopvendza wambie wantru ilo amba de warangalia o lera zini? Lera zini pvani ntsana mbie maraia ikamba ne walishe zitaharaki mana wantru wakolinda i résultat ilawe Cour suprême, Cour suprême atoa i résultat, vavo kakula mtru na mie Mungu, yo itsoja oho, apare wajao. Be ahutsamba ne niambie tsena maraia amba yani watafadhali wantru walishe zitrambo nyengi, wahidza maumani harumwa imiji na intsi ya tukambwa pvendze, mana amani yo dza lulu, amani yo dza unanya, amani yo pia zitrongo ka amani kaivo vavo yo ajali harumwa intsi. Vavo nsimia maraia, surtout zitrambo nyengi wantru wazilishe wake harumwa zikweli. Ha suala langina, bwana mera, pvwa wananya wa Ndzuwani ilo amba wa Ulaya, wa Maore, wasitia shime huka kondo hunu Ndzuwani, wantru wanu wao uswambe kalima ntrini? Wantru ikamba ne wa mwendze watsamba ne vwino mani Komori, Mungu atsoridjaanlia isitrongo isike, be wao wasike hoho mtru naje hunu, aja wane nkondo. Be mtru asike ze Farantsa, asaribia wantru, au mtru ake n'importe Maore, asaribia wantru. Mtru naje, biye ashuke pvani, aje, aja wafanye nkondo yahe, mana wasi nkondo, karishindi nkondo, mana shijua ma nkondo yo kaidza nafu, nkondo yo kaidza neema. Vavo watafadhali walishe trongo za usaribia zo, wakendzao, wazungueza yao maesha, warilishe wantru zungu yatru maesha. Uridi halo mamkia unu, umera wa Wani, baanda ilo amba suku ya pvushana pvwahidjiri, wana taharaki harumwa umuji wa Wani de raja rako modjiani. Risipvendza rilatseji, pvo rapara ibahatini, rambie, surtout de Wandzuwani ilo amba wa mwendze, watie ushime, hukamba nkondo ike Ndzuwani, muzikia bwana mera zo zilo amba dazeleza na zo zilo usikia pvushana tsimalezani, hukamba hunu Ndzuwani, zijanibu, za janibu za para ntraru. Pvwa ijanibu ya opposition, pvwa ijanibu ya Azali, pvwa na janibu ilo amba iyo ya neutre, ilo amba risijo hauzuri amba pvwa yezi rakana ipvani ya mheshimiwa Mohamed Bacar, ijanibu yo, wao wana zao zangina, wo kawasi pvandru moja, la kawasi pvandru moja, dera ri esheleza na washirisha Wandzuwani surtout, ilo amba wa mwendze, ilo amba wasitie shime, amba nkondo ike Ndzuwani, ukamba inkondo uka Ndzuwani, yo ika ndziro mana, pvwa dena mwambia amba ya majeshi, katsupara doke wao, be majeshi watsupara na marainya, ilo amba watsoima wane inkondo yo nayo udziro, de utsuko hunu Ndzuwani. Vavo risimia wananyatru ilo amba de wasolicite wa kinkondo Ndzuwani Mungu awapve i amani, mo wa subira, walishe zitambu de zini, wantru wangalie ndzia za ukamba naka wo wasudjua na ukamba wahinwa haki zao, wazungue wavire harumwa zindzia za lazimwani za hudai haki zao, be hudai haki, tsi nkondro, mana nkondro iyo kaidji mkiri, nkondro iyo kaidji mtru ila amba nde ayandisa, be mtru ilio amba waidjo ketsi dakoni ahe, na inkondro ila amba wangilana na aitsaha, idja imshukia waye. Risimlishane vavo, ritsoregana nanyu ha mara yangina.